Conversations. It's about people. It's about issues. It's about us. VW Conversations. Usahang katungod, usahang kinahanglanon. Pag-iristorya ita ang kinahanglan pag-iristorya. VW Conversations. Supervisor hiton Commission on Elections Eastern Samar, Attorney Karen Kahipo. Dami ito nato mga ipapakian ha iya, damo gihapon iton mga aroon nato na iya mga pahinumdom, no, updates nati kaharanan na kasi iton piniliayngan mga ano iton mga butang angay naton buhaton. And before anything else, karagaan ay i-greet him belated happy birthday Ate Janet Mendoza, who celebrated her birthday in Gay Paris, no? So join us. We will be having Attorney Kahipo with us for our VW Conversations. Ngan mga kasangkayan, pagbalik naton, yan na, no? Pagbalik naton, after a very, very short break, makakaistorya na natin ni Attorney Karen Kahipo. Bahin hiton damo nga mga updates, damo nga mga buruhaton niya na hiton komisyon. It's less than a week before elections. We will be right back after a very, very short break. VW Conversations. It's about people. It's about issues. It's about us. VW Conversation. Usahang katungod. So matanan ini among na kung daw pamilya among ginatama. Ginhigugma ngan ginmayuyo ang mga katawhan ha probinsya. Gintawag ng gobernador ng masa. Gintapuran magdumara ang mga katawhan. Nagtalinguha nga makuha anyo. Nga nagpreparar han iya kalugaringon para mas dako ngan haruluag na responsibilidad. Hi Congressman Menlo Nicart naging mayor tulo ka termino habong tuwan San Policarpio. Nagkapot ang opisina ang Vice Mayor na nasabi nga bungto nga naghimo hin mga importante nga interbensyon na makakaupay han mga katawhan. Iginduso ang mga proyekto pan infrastruktura so ganan pagsimento ang haros nga tanan nga kakalsadaan han bungto. Nagtindog hin mga multipurpose building agud na magamit han mga kabarangayan hin magkaderdilaing ng mga okasyon. Mga evacuation centers na maalayo pa na panahon hin mga kalamidad. Ang pagpasimento, haharos nga tanan ng mga farm-to-market roads inusang gihapon na niya gintalinguha nga matuman kay dako ini nga bulig ang mga parag-uma nga ng mga barangay nga adto tayaw ng mga lugar. Sugad niya may gintagan gihapon ni Congressman Menlo Nicart hin importansya ng sektor pan-agrikultura. Nagdistribuer hindamo ang mga tractors ng rice threshers ha mga parag-uma nga diri akos ang pagpalitan mga ini. Naghatag gihapon ni Menlo Nicart hin mga ayuda ngadto ang mga parapangisda pinaagi hin mga baluto o fishing boats. Mga alternatibo nga pagpakabuhi ha panahon hin raot-daot, fish dryers para mga paragbulad ngandamo pang iba ha panuyuanan nga mabuligan pan-ekonomiya ang mga katawhan. Subay paghihapon ang mga gintikaan ni Governor Aklan, ginuungaran ni Congressman Menlo Nicart na magkamayada hin mas maurupay nga eksperyensya edukasyon iton mga eskwela. Hapag puno iton kadamuon iton mga school building sa probinsya, iya panininguhaan nga magkamayada hin eksakto nga mga ekipahes iton mga magturutdo ngan mga estudyante agod mas makumpleto pa iton pangaram iton mga kabataan. Haya paglibot-libot sa probinsya, nakita niya nga kinahanglan guntangan hinda kong mapagtagad iton mga magturugdo. Tungod din maniniguro ni Congressman Menlo nga mapahirotaas iton sweldo iton mga teachers pagkumpensar iton era dako ang sakripisyo ang kontribusyon na pagpalambo iton katilingban. Como personal nga pagtuo nga napagsusog naghihapon na tuhay nga pangobernohan na niya may si Congressman Menlo Nicart inagpatuman hinmatano nga pamunuan. Nagresulta ini han pakakuha hin Seal of Good Governance tikang Department of Interior and Local Government nan ginrecognisan hini ang hapsay nga pagdumaran sa lapi han bungto pagin abre ang mga negosyo ngan pagkabuhi
pagataman han kalibungan, ngan pagin mamurayaw han bungto. Dako ini kaopay nga pagkakaibahay ang mga kontrapolitika nga nanhidabi hin pagtiyupi ang ira mga igasitao, ipinaagi han pag-uwat ngan pangawat tikang hakaban han gobyerno. Happy na kaorhi nga datos itong gobyerno itong Eastern Samar, inagpapabilin nga hataas itong insidente itong kapobrihan, haros 5 hakada na pulo nga estihanon, ada sitwasyon itong kakablasan. Hingyap ni Congressman Conrado Minlo Nicart na makaalingkawas itong probinsya tikang hining nga masuol nga kamatuoran. Andam hiya ighatag ito niya bugos ang kinabuhi ngan hapsay nga maniniguro iton iya mahihimo agon magderdiretso iton katumanan han mga hingyap han katawhan para hin mas mauropay ngan progresibo nga Eastern Samar. Minlunikat atong congressman, anak ni Aklan, masasarigan, kabugtuan, ang tunakupan. Minlunikat atong congressman, Congressman Minlo, may da progreso, Congressman Minlo, garantisado. Congressman Minlo, may da progreso. Congressman Minlo, garantisado. Inyaphan tao, Congressman Minlo. Minlo. VW Conversations. It's about people. It's about issues. It's about us. VW Conversations. Usahang katungod, usahang kinahanglanon. Pag-iristorya ita ang kinahanglan pag-iristoryahan. VW Conversations. Alright, we're back mga kasangkayon on VW Conversations, and we have with us Attorney Karen Cahipo, who is the Provincial Election Supervisor dito ng Commission on Elections. Mopay nga aga, Attorney. For the information of everyone, Attorney Cahipo is from Eastern Samar. Yes. From Hipon. Hiporlos, opo. And then for the longest time, Attorney, nakayong ka nga assignment. Okay, and akong first assignment was in Ormoc City as a city election officer, and in 2010 barangay elections, tapos pagka 2013 Tacloban, and after Tacloban I was assigned at the regional office as a regional attorney, and then as acting provincial election supervisor of Biliran para han 2016 national elections and the 2018 barangay elections, and now ani ako sa Eastern Samar. Talagang ano ini, warang permanency. Umaumang ko dito na. Hindi na Jollibee, correct. May na island din dahil buto nga hit kalsada harian. Because before, I think waray pahiton island. Waray kinunumdum. May metro bank. Di na waray pahiton. No. So anyway, Attorney, una-una sa maaro la kahit updates, no? Elections is a mere 1, 2, 3, 4, 5 days away. No? So hahain na kita yan na in terms iton preparations and mga VCM nga gagamiton tanan na ani ballots ani na nga tanan nga mga papel nga kinahanglan. Yes. Actually adto mga munisipyo natin mga VCMs, kasi as a matter of fact ayan nga May 10, that would be this Friday. Magkakameda ka final testing and sealing han mga machines. So when we say attorney testing, talagang papaandaron hiya kung Yes, nagan. opo. Kinahanglan itong talaga i-test kay para masigurado natin nga pag abot itong election day, waray magkakaproblema, or kung may adaman, madali ilahi nga masasolve. So dito na inihiton nga tanan. Dito itong sentro, itong munisipyo, or pwede gihapon dito na mismo itong polling centers.
So Friday, siguro din hihiton mga ano, ibangan pwede na. Din hiton mga lugar nga masisiguro naton nga safe in Yes, mga of machines, course. no? Mm. So kung San Julian. Mhm. Adalaha hakuan. Adalaha sentro laane kasi that would be less time ngan syempre sa security gihapon at least sa laane nga Oo. lugar daton babantayan. talaga. Yes. And then pwede na nira dadon iton like the day before elections or on the Yes. election day itself. Generally, dapat on the day. But there were municipalities nga nag-request in early delivery. Ito lagi nga mga lugar nga hagrayo ang barangay, like sasakyong pahimbaluto, kukuan pa, mag-hike pahin maiha. Oo, tapos dara-dara ni mo. Yes, opo. Kasi even yung the box, di ba? Iton hulugan iton Itaton balot baluta. box dako, baga-bagayahin, Garden mamadako pahin washing machine. Amo. Yes, amo. opo. So, ma-imagine iton ano ini, iton extra effort talaga nga bubuhaton. In an attorney, like for instance din sa Eastern Samar, tanan ba iton mga polling precincts naton? Nga tanan ba makaka-transmit iton? Melek, gina-ensure niya nga as much as possible magkakamiyada kata 100% electronically transmitted nga results. Pero may dakata syempre contingency plans in case diri gumana kay for some reason nga diri we used to call them BEI or Yeah. Board of Election Inspectors, yan na electoral board. Oh, Tawag electoral nila. board. Yes. Yan Because na of the- yan na lang na Oo, election. because of the promulgation of the Election Service Reform Act. So tawag na ira electoral board. So Okay. bangin ka mo precinct or polling center kung hain hiyar rehistrado. Okay? And then kikita ulit iyang ngaran dito ito nakapost. Fully shade, please. Fully shade. Ayaw pagtuldo kila itong dida. Oh, diri babasahon. Diri babasahon iton machine like if it's a dot. Yeah, lang. if it's just a dot. Actually, may dagad kita sinisili nga threshold nga Yeah. 25% of that oval should be shaded. But if you really intend to vote, kayo nga bubutang nga lang yung hindad. True. Correct? So, you fully shade it and then pag tapos ka na, by the way, ayaw pag-overvote. When we say overvote, for example, may kita 12 na senators. Mhm. Ayaw pag-shade yung 13. Otherwise, wala itong makakount bisan usa. Pero we can You can undervote. undervote. Pwede, usalatin mo gusto nga senator, so be it. Okay lang so yan. babasahon niya. Babasahon niya. And then after ni mo mag-accomplish ang imo ballot, okay, makadto ka nahan VCM and then you will feed your ballot to the VCM. So ano ini attorney, bisan ano nga side? Yes, bisan anong orientation, Written nga resibo. resibo kung piraan ko Correct. Dere pwede because we have to maintain always the secrecy of the vote, secrecy of the ballot. So hinamdaman ni mga kasangkayan, you have to check the resibo. Bangin iba iton ngaran nga maimprinta. So iba nga ni makatimpo. Okay. So, it pwede nga to, and of course, na itong electoral board, and mga voters nga nag-cast at ira votes, and mga voters nga naghuhulat nga mag-vote, and then, and mga representatives from the commission, may dagihapon na natin tinatawag nga technical support. Okay, for example, may da problema, may da kata tinatawag nga DESOT, may ada escorted voting provided nakakuha ra in court order, pwede ra ngadto with the of course the BGMP. Pwede ra sumulod. Pwede gihapon sumulod in case may the order in case may the order from the electoral board in writing naging may da gimpapa sulod hira within 30 meters. Pwede dito iton aton police officers or the AFP. Pwede hira. Kung tawagon hira. Kung tawagon hira, But, yes. pero kinahanglan may ada Yes, may order in order writing. from from for the instance, electoral board. from the electoral board, Yes, ma'am. not necessarily from The- you or the Oh, election no, officer. No. Okay. Dili ha amon tikang ma'am. Tikang ha electoral board. Okay. So, and then you have the yung watchers iton Of course, mga yeah, the parties. watchers also, sorry. Yes. the Hino iton watchers. mga tagpira iton allowed kada party. Kung every candidate, every party is entitled to one watcher. Pwede two, pero serving alternately. Okay. Dili pwede nga duduha magdudungan At the same sulod time. okay maghuhuruot Ah, kita. mo, pagligo, Tapos at kung mga kwarto. kung mga candidates for sangguni ang bayan, sangguni ang panlungsod, senators, if they belong to the same party, usala nga watcher. Aha. Pero yung mga independent, they Of course, can also have. yes, they have the right to have their own one watcher. Pwede logi duha, pero may serving alternately at one time usala. So,
ano ini hinumdumin ni mga kasi dama bangin mapuno na itat ano ini. Yes. Bangin mapuno ito naton mga presinto. Pero how about kami? Of course, and media. Can Provided we may... go in like di makabit na started din maiya attorney. Yes, ma'am. Yes, Pero pwede. so provided that we have the Media card. ID Yes, ma'am. from you. Yes, no? ma'am. So amo lang ini iton pwede. Mhm. And ano iton mga pwede namon buhatan hindi rin pwede buhatan. Okay. Ngan it also goes to with the other watchers. No? Ano iton mga pwede buhatan iton watchers inside the polling precincts? Okay. Watchers and the media, Mhm. you can take note, you can videotape all the proceedings inside the voting, the polling center. But never take picture of the ballot, of the VVPAT. Ito niya. Always remember, diri kinahanglan ang secrecy of the ballot should be preserved. Diri pwede nga pati iton pa habang nagvo-vote iton aton voter, diri pwede picturean, videohan habang nagvo-vote. Yan, makikita Oo, diri oo, botos. oo. Okay, sama iton. But the rest, kung ano gimbubuhat it mga electoral boards dida, hiton iba nga tao, pwede ka mag-videotape, pwede ka mag-picture, but never in a manner nga makaka-disturb. Never in a manner nga makaka-disturb hiton proceedings to aton electoral board, because disturbing the proceedings of the electoral board to the point nga mai-interrupt it ira proceedings, it is an election offense. Oh my goodness. Yes. So, hinumdumi. Everyone, watchers, itong mga watchers kasi, attorney, giti-train talaga naman inira. Yes. And even media people should be trained on this. Attorney, may ada ba naton, a provision for, kasi Holy Week nakadwak provincial jail. And may ada ko dito mga naka-istorya, they were just asking kung pwede hira botos Of course. yan ang elections. So, ano itong ira angay buhaton? Actually, naton election officers na mga lugar nga may ada detention facilities nagsubmit hira listahan na amon kung nga may ada kami detention facilities, and these are the number of detainees na ada. So may da kita tutulo nga eligible para magkamay ada, tinatawag nato na special polling place dito mismo itong detention facility. Oh. Yes, we have Borongan, Dolores, and Oras. So, yung Borongan attorney, is that BJMP or the provincial jail? Actually, ginusalan nira, so they will, the election officer will decide kung hain din Hahain. haduha. Okay. Oo. Bali, yeah, there are 87 kwan. Kasi pag more than 50 kasi nga voters, persons deprived of liberty nga voters, qualified na hira magkamiada polling center dito. Bali ato yung naka-qualify 50 and up. For the rest, kung may da ka mo detention facility dito iba nga mga munisipyo, tas unregistered voters ito nga munisipyo, waray maka-reach 50 nga limit naton, pwede ka makabotos escorted voting. Kumbaga ma-secure ka anhing court order, and then escortan ka hiton aton mga Jail guard. officers, yes, mga electoral boards nga dapat before 5 a.m. ato na hira para ma-set up na, at least it physical setup pa niton aton polling place, aton polling center, naka-set up na bali mga lingkuran, adanan, mga papel, nakahanay na para pag alas 6, pag abre na liton package it balota, papakita nira o pag to troubleshoot hinusa nga na corrupt nga memory card nakadto pa Laguna. Yan na, we already have regional hubs in Tacloban. We have a hub in Tacloban. So it is manned by DICT. So kumbaga diri na maiha. So I suppose nga mas madali yan na. I remember may dahat na hinabo din hiya provincial canvas. Mhm. We really had to wait Yes. from for it to be I heard. amo at 1 week Nakaiha. talaga. Yes. 1 week antes magka-problem. Parang send ko pa nga parehas lang kita hinag-election mano-mano nga pag-iha. But hopefully din na nato ni Bisang diri kandidato. True. Oh. True. So ikaw, So pero may ada mga kasangkay, may ada man ngipon hiton aton mga balaod. We will be taking a very short break. Pagbalik ta iton COMELEC pangunguna ni Attorney Kahipo in magdudumarag. DW Conversations. It's about people. It's about issues. It's about us. DW Conversations. Usahang katungod, usahang kinahanglanon. Pag-iristorya ita ang kinahanglan pag-iristoryahan. DW Conversations.
makaligtan. probinsya. Mga utante makonsensya, babaligyan butos, dapat kalimtanan. At mga butos mayuyuan, ayaw pagpadara, hindi wala justisya. kandidato it makadiyos it naduduokan hin butante nga anytime nga ada hiya maski ada hiya gawas sa duduokan niya naarawan hin kulig ngan diri naman laduro kakurap kay maraman kita yan nga panahon nga waray honest nga kandidato kung ada na posisyon amo na ito tira trabaho nangungurap hera pero ito nga may simpatiya hindi yan kasi tao naugupit bungto kung hain hiya asya ito nit akong gusto nga kandidato nga akong bubutusan niya ng election. Salamat. At gusto nga butusan nila ng election is itong taong kurap, itong taong mabuligon, hiya kasi taong may gihap niya takot sa years. Ang akong bastahan ng pagpili mga politiko, federatong na election is konsensya ng kasing-kasing. Ikaduha, it ira academic performance, anong ira mga experiences. VW Conversations. It's about people. It's about issues. It's about us. VW Conversations. Usahang katungod, usahang kinahanglanon. Pag-iristorya ita ang kinahanglan ng pag-iristoryahan. VW Conversations. Ugad na lain eh. Anyway, attorney, observation ni mo hiton campaign materials, propaganda materials iton aton mga kandidato. Nagpapakasunod ba ini? Una, hiton tama nga size, hiton ira mga posters. Ikaduha, kunain ni nira ipanmumutan. I have observed, I have been roaming around. So, before kami nagbaklas, DENR, actually, ang DENR may ari ni mandate nga talaga igdiri and then ig-impose nira itong balaod. Dapat kihaan kung hinuman ito nasupak hini. Hinsuulit at hit inaabat. Siya nga mga lobby dihit atubang hit DYVW. At pa naman hit igbaw. Mga gigahagtaasin na ini nga ladder. Itong ira ginagamit para makaabot nga to kay buod deri ini makuha attorney hin mananggal ka mo. Yes. Ngayon itong iba kay nagiinaraway may nirahan ni. Naghihimang baklasan ira mga tarpaulin. Eh di maupay na lang ni kung hika mo. May mahinaton provision attorney dahiton balaod for the candidates to remove hiton ira mga campaign materials after elections. supposedly, dapat i-remove na ito niyo nga iyong mga campaign materials on May 11. Kasi that would be the last day of campaigning. And it is already illegal kakadihaan mo. Who are living outside will be coming home. Kaysa rin pamanira, kinahanglan hira in
bumutos. Yan na naman gihapon nga piniliay. So, na kunsugad. Kaya siya man talaga, iba man talaga itong panhugay din yan. How about giving shirts, pipe, etc., etc., yung mga campaign materials nila? And who are the people who should be, kasi di ba may kita kinikita nga bisan ko nakikipag-restorya ka la kasi you're from Maupay kung baga amo ito nitong sitwasyon nakikig-istorya ka la. Problema nagpipinaki-istorya ka dito't mga tibutos pala nga there you are trying to convince them nga bago ka mo kumadto ibutos gad ako or worse may dara-dara dida nga ipanharatag bisan layto candy dida or whatever kasi may iba natambay pa dito after mga 30 minutes after voting. Ayun. So ayaw na. Humaning botos uli. Paghulat nga tot canvassing kadto na canvassing center pwede ka dito. Contingency may datira mga plano. And then we have checkpoints naman. Oh, yes. And you points every now and then. Especially kay di ba may dakita. By the way, ganban lagi hapon Oo, yan na. Okay. true. So, in effect lagi hapon naton ganban. So bugos ito nga election period until June 13. From January 12 to June 13 ito. So pag nalabay ako, may talaga mga checkpoints. Kasi kung ano paghapon naman na ira, attorney, makuti because ano iton mga burahaton iton kandidato kahuman iton election. Thank you for asking. Okay, I will be reminding candidates again. All candidates, winners and losers. Oh, yun, iklaro, Winners and losers. After election, you have until June 13 to file your statement of statement of contributions and expenditures or SOSE. So if file ito niyo kung for example provincial candidate ka didiha Office of the Provincial Election Supervisor, kung candidate ka for mayor down to Sangguniang Bayan ato election officer, kinahanglan ka mag-file whether you win or lose. So, kung diri hira makapag-file ini. Pwede successive ka diri pag-file, pwede ka diri na makaran hitsunod niya. Oh. Yes. Delikado. And then may the fine. May na ba hindi na sampulan, attorney? Dinhi haaton? Eastern Summer, I have no idea. Habiliran may dahito. Okay. So, simple man din, may na ba hindi template, attorney? Para Yes, dito? of course. Pwede lang ka mo kumadto amon offices. May dana mo dito mga sample kon ano imo igsa-submit. May dana, everything is actually provided. Pag fill up na gudlat imo. Ngan pag provided imo mga resibo, of course. Also, bisan nga niya na siguro they can start doing it, di ba? Kasi bangin ka mo mahingalimot. Just be honest. Yeah. Like, dili malapos sa tag 3 pesos, Yes. 5 pesos. Kung may da partido, 3 pesos per registered voter, and then kung waray partido, kung independent, 5 pesos per registered voter. Okay. So, mga kasangkayan, and unlawful, like we have 4 days unlawful campaign materials. Ano itong mga diri, pwede yan na buhaton in terms itong pag-campaign. Di man kita sumirang attorney diri pwede magpagkaraot. Puros na pakaraot ito talaga yan. Itong campaign kasi, ma'am, campaign is for or against. Yeah. Pwede ka magpakara, basta to the point nga di rin niya liabilis. Kaya kung liabilis ito, pwede kikihaan, di ba? So, itong, pwede ka pa until May 11. Whatever. Yes, to promote or to destroy the candidacy of anyone. Pwede ito. Just be very, very discriminating Careful din itong paggamit itong social media. Kay bangin ka muna hininiring nga mawawara itong kada kandidato may ada hininirang mga mga teams, no? Mo-monitor nga tanan ng social media nga tanan nira gin screenshot. So hinay-hinay ka mo bangin ka nasa ring nga fleeting la ito and then mawawara. Paghirot kita kay mayada talaga mga aadahiton social media that borders on the libelous ng Yes. nga mga information, no? So attorney, thank you very much for coming over and maaramak nga every now and then talaga makadto kami hain. May ba ano itong posible nga mga i-expect naton nga mga issues that would come up on election day? Siguro I hope diri mahatabo. Like, an experience ko kasi before, minor glitches lang nga. Pero ito may na kami mga in place na mga contingency protocols
Kay kumbaga may datalit natatabo nga like iton machine, diri na start o nga dahil pero may dito dayon may din na kami to training hiton aton mga apil to training hiton aton technical support staff pati iton EB nga you will address it this way. And then pag-abot ha kuryente gihapon, sana la diri magka-brown out. But Isamelco assured us nga diri ma-brown out. Oh, and GCP also made the assurance. Yes. Kung mag-brown out man, we have the election officer who will provide iton aton lightings and may naman kita backup battery. So far so well ito. Itatong nalahin kung unta akon ginpapangaro hiton mga candidates on the last day of campaigning unta diri ka mo magsaramok didto kay amo ito yan bagay iton uso pag sinaramok hit nga political rallies unta sugad dito amo takdal na expect nga oh my god bangin magkamayada samok no sana diri hikita magbrubli kita nga mawaray samok. True. Okay. And then on election day, so far, amo lang to tapong mga minor glitches, but they will be handled. I hope nga, bisan kita nga tanan itong mga voters, maram na kita kunahin ito natin mga presinto. You can do that. It's just very unfortunate nga yung precinct finder ng commission is down. Kasi una na didaakit pagbibiling. But siguro pwede na hirap pa yan na attorney sa mga election Kanto lang office. kami election na office of the election officer and then ask kung hain ka mga precinct para pag abot itong election din na kang mawawara. Waray na natin problema, especially kita nga nanarabaho kita, at least paggatot itong mga presinto, maaram kita kunha. Paggatot hiton like sa nga eskwelahan, danay tag-unamit presinto dito, maaram kita kunhahain na kita kakadto. So you can check with the commission on election. Diya ito natin election officer. Yes, ma'am. Okay, thank you very much, attorney. Thank you for having me too. Dipit asya kay usually attorney nagkakamay na talaga ito naman mga problems. Usual on election day nga mga itinatawag aton mga sa rin pangalan ni mo minor glitches ganyan pero nakakaapekto lang gyapon itong bugos nga sistema. Yeah. And I assure you ate na may da kami mga contingency plans. And COMELEC era gin kumbaga gin research ba because ikaupat na ini. Yes, dapat ma-perfect na natin. Ikaupat na ini. So kahit papaano na-foresee na naton kung ano itong mga posible mahitabo. Man may da nakata in place ng mga contingency protocols. Okay. So we hope to proclaim hinon mga local candidates like 24 hours after the close of the polls. And siguro ito natin mga senatorial candidates maybe 3-4 days, no? Pending National. mga problema na naton dinhi naman nga local. Thank you very much, attorney, and this is not the last time. I know dami ito naton mga concerns, but I know you're very busy. Good luck iton yung mga buruhaton pa. Good luck ka aton nga Katon nga tanan. And mga kasangkayan, thank you very much for tuning in. Iyong nga tanan, hahain man kamo. I hope iton mga ato abroad, nakabotos na kamo, and aton mga kasangkayan in the States, I think, New York and California, nakabotos na hira. In the United Kingdom, and some in the Middle East, nakabotos na daw hira. Sana nga tanan kamo i-exercise ito naman gihapon nga iyo katungod hin pagbotos bisan ko na adto kamo halangyaw. Until next time on VW Conversations. Thank you. VW Conversations. It's about people. It's about issues. It's about us. VW Conversations. Usahang katungod, usahang kinahanglanon. Pag-iristorya ita ang kinahanglan pag-iristoryahan. VW Conversations.